Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkorik Sportsiminngaanniit Viola. Qaqugukkulluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykeleqarpugut. Pikkorik Sportsimi takuss. Taassuma siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarlutik. Amerikap nunattaani, avannaani aammalu Caribiami pissartanngorniunnerit ullumikkut inaarutaasumik unammiffiupput. Aajukulu malinnaaffigisagut tassaapput nummer tre-nngorniuttut, bronzennanniuttut, tassalu aappaluttunik kiatillit Cubamiut unammivaallu aaqqissuisuusut. Mexicomiut ukulu unamminerit Mexico Citymi sapaatip uummalli ingerlanneqarput. Muminnermi Cubamiut 13-eraapput, taamatuttaaq Mexicomiut aamma 13-eraarlutik, taamaattumik immikkoortup aappaa pissanganarluinnartoq aamma aallartilerpoq. Unalu aamma unammineq naammassippat suli pissanganarneq, tassa finale. Kalaallit peqataaffigisassaat nalunaaqutaq 10 iluanut aallartittussaavoq. Tassanilu kalaallit naapittussaavaat Amerikamiut. Tassanilu ajugaasoq tassa aappaagu januaarimi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataasussaammat unammineq pingaarutilerujussuaq, tassa finale ingerlanneqartussaavoq. Qilanaarnarluinnarlunilu malinnaaffiginissaa. Oqartariaqarpugut ukua kissassiilluavipput, tassa immikkoortut siullermi Mexicomiut arsarluarnerugaluarput siuaqqallutillu. Immikkoortut tamangajaat kisianni naalivinnerani kukkuluttoqattaarnerat Cubamiut atorluarlugu unammineq naligiileriasaarpoq, taamaattumillu unamminerup immikkoortup aappaa pissanganartorujussuunissaa aamma takorloorsinnaavarput. Tassami unamminermi siullermi sapaatip uummat imminnut aamma unamminikuupput. Tassani muminnermi Cuba målinik pingasunik siuaqqagaluarpoq. Kisianni unammineq naammassimmat Mexicomiut immikkoortup aappaani arsarluaqisut målinik arfineq-pingasunik ajugaapput. Taamaalillutillu tassa Mexicomiut 2 pointinnapput unamminermi siullermi, taamatut imatut kingorna USA-mut aammalu Kalaallit Nunaannut ajorsarnikuugamik maannakkut tre-nngorniuttunik peqataallutik. Cubamiut arsamik aallartitsisuupput periarfissarsiorlutillu. Dommeri siggarpoq, 3 meter. Damas y caballeros, ya regresamos a este encuentro por el tercer lugar en el torneo NORCA 2022, México, Cuba. Aamma isertitseqqaartuullutik Cubamiut immikkoortup aappaani taamaalillutik siuarput. Uani unamminermi aatsaat siuarunarput. Ingerlaannarli Mexicomiut aamma sukkasuumik saassussillutik. Assersuisui pakasarlugit. Aamma ingerlaannaq isertitsipput. Unammisut naligiiseqqillugit taamaalillutik. Taama 14-eraapput. Vamos a ver con qué ajustes nos sorprenden en este segundo tiempo ambos equipos. Mexicomiut. La tensión se siente en el Assersuipput. Valle. Immikkoortut siullermitut sassasingaatsiarlutik. Descolgando para Hanser. Ay, qué bien. Torrallaavillugu Cubamiut sinaaninngaanniit isertitseriarput iluatsillugulu, aajukulu takussagut Mexicomiut ingerlaannaq aamma periarfissarsiorlutik iluatsissanerat assersuisulli utereermata. Aallaqqaataaniit arsaq tuniorallugu aallartipput. El señor Ábalos, Luis Ábalos, quien al parecer se recupera muy bien de la rodilla después de ese encuentro. Mexicomiut målimiittortik aniseqqippaat taamaalillutik saassussisut arfineq-marlunngorteqqillugit, taannalu immikkoortumi siullermi assut iluatseqattaarnikuuaat, takussavarput aamma iluatseqqissaneraat aammalumi ingerlaannaq aamma atorluarlugu. Mexicomiuni nummer 4, Arturo Sandoval, uani unammersuarnermi arsarluaqattaaqisoq aammalumi Mexicomiuni isertitsinerpaajusoq. Isertitseqqippoq. Unammisut naligiiseqqilerlugit 15-eerarlutik tamarmik. Cubamiuni nummer 80, Jostani Rios, isertitsivoq, siuartillugit 16-eerartillugit. Aamma ingerlaannaq Mexicomiut. Kisianni dommeri siggarpoq. Isertitaraluat atussanngitsoq alloqarpallaarsimammat. Mexicomiuni nummer 4, Arturo Sandoval. Isertitseraluarpoq Cubamiuni nummer 80, Jostani Rios, kisiannili assersornerani ajattarneqarsimammat. 3 meter kast. Arsarli Cubamiut katappaat. Taamaatillit ingerlaannaq Mexicomiut sukkasuumik siumut saassussipput. Aamma iluatsillugu attorneqanngivilluni, tikinneqanngivilluni. Illuatungaaninngaanniit oqartariaqarpugut dribleriulluni eqqissiivilluni. Tikinneqarnanilu, asserneqarnanilu. Pigami Mexicomiuni isertitsivoq. Tassa taanna eqqaasartagarput Cubamiut immaqa taanna uani unammersuarnermi ilisarnaataannut ilaasaq tassa sukataavinngalunnginnamik. Taamaalillutik akeraat immaqa piumallertillu ilaannikkut isertitsisinnaasarmata. Iluatsippaallu titarnerup killinganut Cubamiut nummer 99, Lidia Vergara. Tunillugu isertitsillugulu. Ingerlaannaq Mexicomiut aamma periarfissigaluarput kisianni. Aportaasimammat Cubamiut arsaq aallartittussaavaat, aammalu maani aallartillugu. Minutsit tallimat immikkoortup aappaani sekundit 30 ingerlareerput. Cubamiut siuaqqapput 17-eraaqqallutik. Mexicomiut 16-eraaqqasut. Takusinnaavarput timersortarfik unammiffiusoq innullualaalereerpoq. Mexicomiut unammimmata aamma finale tassa qanilliartormat. Tassa akunneq ataasiinnanngulerpoq. Kalaallit Amerikamiullu finalernissaannut. Arsarli katappaat kisianni dommeri siggarpoq ajattaasoqarsimammat. 3 meterissasut Cubamiut. Cubamiut periarfissarsiorput kisiannili måli napasuat eqqorlugu isertinngitsoorpaat. Aammalu Mexicomiut ingerlaannaq saassussigaluarnerminni arsaq katappaat. Taamaalillutik Cubamiut saassusseqqilerput. Cubamiut iluatsippaat. Nummer 12, Emmanuel Diaz. Isertitsisoralugu. Uani unamminermi Cubamiut målinik marlunnik aatsaat siuaqqalerput. Immikkoortup aappaani minutsit arfineq-marluk sekundit 30 ingerlareersut. Takussavarput Mexicomiut uani saassusseqqilerunik arfineq-marlunnik saassussilerlutik iluatseqqissaneraat, assut taanna Cubamiut assersuiniarnerminni ajornartorsiutigivaat uani unamminermi. Uani takuarput Mexicomiut saassussinerani Cubamioq sakkortuallaartumik assersuimmat. Nummer 15, Jorge Bren, anisitaasoq minutsini marlunni. Mexicomiullu taamaalillutik straffertussanngorput. Arturo Sandoval, Mexicomiuni straffertussaavoq. Assertillunili Cubamiut målmandiat Emmanuel Diaz assiillualaarpoq. Arsaq aamma pissarsiarigaalluinnalerpaa Mexicomiut kisianni animmat Cubamiut arsaq aallarteqqippaat. Målinik pingasunik siuassanerput. Uani saassussinermi takussavarput iluatsissanerat. El equipo cubano sabe que tiene sartén por el mango y juega de manera tranquila. Aammalumi iluatsippaat nummer 80, Cubamiuni Yastani Rios isertitsivoq. Ajunngivissumillu Mexicomiuni avataaninngaanniit isertitsivoq. Jesus Loya, nummer 15, isertitsivoq. Målimiittoq inersillugu taamaalillutik minutsit quliiluat ingerlareerneranni Mexicomiut 17-erarput, Cubamiut 19-eraqasut. Immikkoortumi siullermi naleqqiullugu arsaanneq sakkortusiallallutut pisoqarfiunerulerpoq uani immikkoortup aappaani. Intentando penetrar, sin embargo, los guerreros aztecas logran frenar. 3 meteri. Valientemente. Periarfissarsiorpullu aammalumi isertillugu Cubamiut. Assut immikkoortup aappaani nummer 80, Jostane Rios, arsarluarpoq. Ingerlaannarlu aamma siliutinnginneranni Mexicomiut sukkasuumik siumut saassussipput iluatsillugulumi. Taamaalillutik 18-erarput. Cubamiut 20-eraqasut. Minutsit qulit immikkoortup aappaani ingerlareerput. Suli minutsit 20 amigaataapput. Kikkut nummer 3-nngussanersut paasissavarput minutsit 20 qaangiuppata. Aamma sinaaninngaanniit iluatsivillugu Cubamiut isertitseqqipput. Nummer 32 isertitsoralugu. Dariel Garcia. Aajukulu Mexicomiut saassussiniarneranni ajattarneqarsimammata. 3 metertussanngorput. Aku aamma piareeqqipput. Ataatsimik amerlanerusumik saassusseqqinnissaminnut naterli aallartinneqaqqaalaassaaq. No tiene ningún problema en meterse a la cancha a hacer esto. Aakkualu kalaallit takusinnaavugut unammiffiup silataani piareerlutik. Kissassernissaminnut piareerlutik taakku isiginnaarput. Mexico periarfissarsiorpoq. Kisianni isikkaminik Mexicomiup attorsimammagu Cubamiut arsaq tiguaat. Minutsit 12 ingerlareersut målinik sisamanik siuarnissaminnut periarfissaqarput Cubamiut. Tassa muminnermit tamarmik 13-erarlutik naligiinnikuupput minutsillu 12 ingerlaneranni Cubamiut målinik pingasunik siuarerput. Kisianni arsaq Mexicomiut Mexicomiunik attorneqarsimammat aniartornerani. Taamaalillutik sinaaninngaanniit Mexicomiut, Cubamiut arsamik aallartitsipput. Minutsit 12 ingerlareerput. Isertitseraluarpullu Cubamiut målillu qulaallugit. Ingerlaannaq sukkasuumik Mexicomiut saassussipput. Sinaanut. Aamma iluatsillugu. Taamaalillutik isertitamik 19-issaat Mexicomiut isertippaat. Kisianni Cubamiut suli siuaqqalaarput målinik marlunnik 21-eqqaamik. Mexicomiut suli 3-2-1, 5-1 tilbage assersuinertik attappaat, aallaqqaammulli taamatut assersuinikuupput. Cubamiut periarfissarsiorput. Nummer 10, aamma appakaallugilluni. Isertippaa. Hans Rodriguez. Taamaalillutik målinik pingasunik siuaqqipput Cuba. Mexicomiut appakaanniarneranni. Titarnerup killingata iluani assersuisoqarsimammat. Minutsini marlunni. Nummer 32, Cubami Dariel Garcia. Anisitaatinneqarpoq. Aanalu Cubamiut målimiittuat aappaa Emmanuel Diaz isertinneqarpoq. Taavalu nummer 10, Mexicomi Daniel Marquez straffertussanngorluni isertillugulumi. Mexicomiut isertitaasa 20-issaat. Minut 13 sekundit 30 ingerlareersut isertinneqarpoq. 22-20, favor la escuadra cubana. El equipo mexicano comienza a pedir. Aanalu Mexicomiuni nummer 80 Cubami siuarfigineqarpoq, ataatsimik amerlanerunerminni. Los árbitros pueden marcar una falta llamada pasivo. Iserteraluarpaalli iluatsinnagu målimiittorli aamma peqanngimmat. Toqqaannarlugu måliminngaanniit målip aappaanut isertinneqarpoq. Mexicomiut målimiittuannit. Taamaalillutik måli ataasiinnarmik nikingaqqalerput. Cuba 22-eqasoq. Mexico 21-eqartoq. Cubamiut periarfissarsiorput. Titarnerup killinganut tunineqarpoq. Titarnerup killingani assersuisoqarsimammat straffertussanngorput Cubamiut. Hay cambio en el cuadro, en el rectángulo mexicano. Nummer 1, Francisco Muñiz, målimi iseqqippoq. Nummer 10, Cubami Hans Rodriguez, straffertussanngorluni. Aammalumi isertillugu. 23-eqarput taamaalillutik minut 15 qaangiuttut immikkoortup aappaani. Mexico suli 21-eqasoq. Assersuisut suli Cubami tallimaannaapput, ataaseq suli anisitaaqqavoq, aanali iserpoq. Nummer 32, Dariel Garcia. Mexico periarfissarsiorpoq. Aamma ungasianinngaanniit isertinneqarluni. Fernando Rodriguez, nummer 23, isertitsisoralugu. 23-22. Demasiada pierna la que trae el joven Jesús Rivera. Nammineq Pissanganarsiartuaarpoq. Iserteraluarpaalli. Målilli napasuat eqquinnarlugu. Mexicomiut atorluassanerpaat. Ala. Målilli sannerutaat eqquinnarmassuk ingerlaannaq aamma. Cuba sukkasuumik saassussivoq iluatsillugulu nummer 10. Hanser Rodriguez isertitsivoq aamma ingerlaannaq illuatungaanit. Mexicomiuni aamma sukkasuumik siumut saassussipput isertillugulu. Nummer 17-ilu Aaron Valenzuela isertitsivoq. Unammisut alingajaavitseqqilerlugit tassa Cuba 23-qarpoq. 24-qarpoq. Mexico 23-qartoq. Minutsit 13-ingajaat suli amigaataapput uani unamminermi. Periarfissarujussuarlu Cubamiunit atorluarneqanngilaq tassa. Ilumut appakaatereerluni målit napasuat eqquinnaramiuk. Mexicomiullu periarfissarsiorput. Kisianni assersorneqarmat, ajattarneqarmat. Frikast. Minutsit 12 sekundillu 15-it suli amigaataapput. Naligiileqqinnissamut periarfissarsiorput Mexicomiut. Taassuma amerlanerupput saassussinermi uani arfineq-marluk. Arsartartuarmikkit aammalumi aana. Periarfissarujussuaq. Pissarsiaraluarpaat isertinnaguli. Målimiittoq. Cubamiuni. Assermagu. Ajukulu periarfissarsioqqipput Cubamiut målinik marlunnik siuarnissaminnut. Målimiittoq. Eqquinnarlugu nummer 12. Ricardo Saco. Y el coach Ángel desde la banca, Ángel Rojas, exige que marquen los pasos. Team timeout, Cubami. Sungiusaasuata piumasarivaa. Minutsi ataaseq oqaloqatigilaalerpoq tamarmik. Aajuku kalaallit sinaani atisalersoorsimallutik utaqqipput kissassernissaminnut. Uku unammisut naammassiniarpata kissasserlutik aallartissinnaapput tassa. Naligiiffiussanngippat una unammineq minutsit 11 sekundillu 15 qaangiuppata una unammineq naammassiussaavoq. Ujaminnanniunnerummalli tassa una trinngorniunnerulluni. Naligiiffiussagaluarpat sivitsorneqassaaq imaluunniit aamma naligiiffioqqissagaluarpat straffeqattaarluni aalajangerneqartussaalluni kikkut nummer 3-nngussanersoq bronzinnallutillu ukioq manna. Al señor Hernán, que también nos escucha atento y firme. Y al pequeñín Fernando, que nos sintoniza ya en esta tarde. Regresamos al encuentro. 24 a 23. Periarfissarsioqqipput. Suli nummer 80. Jostani Ríos immikkut paarineqarpoq Mexicomiunit. Sin embargo, no lo logra. Y ahora le dice: "Oye, ok, tranquilo, no me empujes". Cuba isertitsivoq. 25-qaarluni. Ingerlaannarlu Cubami periarfissarsiorput. Assersuisulli utereermata aajuku assersuinikut aniartorput saassusseqataasartullu isilerlutik. Tenemos al señor Aarón Valenzuela, que hace ya cambio con Sayed, jugando en el extremo. Y se fue al pivote junto con Pistache para crear esta superioridad numérica que podría caer en gol o podría caer en un gol en contra. Arsarneqarlutilli Cubamiut assersuisuinnat. El portero cubano Magnol Sánchez decide aventurarse como lo hizo Zarco hace unos minutos. Mexico isertitseqqippoq, nummer 4, Arturo Sandoval isertitsisoralugu. Minutsit 20, sekundillu 20 ingerlareersut. Cubamiut 25-aaqqallutik siuaqqapput. Mexico 24-aaqqalluni kinguaqqalaartoq. Aajukulu suli Mexicomiut immikkut nummer 80 paarivaat. Målimiittorlu assiilluarpoq nummer 12, Ricardo Saco. Aammali siumut tunniuteriaraluaa iluatsinngitsoorluni. Cuba periarfissarseqqippoq aammalumi atorluarlugu tassani. Taamaalillutik 26-aarlutik. Minutsit 21 ingerlareersullu. Målinik marlunnik Cuba siuarpoq. Arsaq aallarterneqartariaqalersimammat. Dommeri nalunaaqutaq unitsikkallarpaa. Dommerboardimullu arsaq aallartitsikkiartorlugu. Dommeri siggarpoq, aallarteqqippoq. Este ya no está mojado. La porra, México, México, se escucha fuerte esta tarde. Cuba 26, México 24. Aquí viene Pistache saliendo del pivote. Vamos a ver qué logran por el centro los mexicanos. Aap, titarnerup killianut tikissimaneqanngitsumik tunniuppaat. Målimi nikingassutaasoq ataasiinnanngorluni. No tengo palabras en este momento para describir lo que acabamos de ver. Toqqaannartumik qeqqaniit iserteriaraluarpaat Cubamiut. Mexicomiut ilaata arsaq tinngivigalugu asserpaa. Arriba de la rodilla, por eso no se marca. Como si fuera 3 meter kast. Quiero pensar que fue eso, pero fue muy claro el asunto. Cubamiut donde el mexicano extiende la pierna para impedir que el balón vaya a la portería. Aanalu. Y esto Cubamiut sungiusaasuat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq maannakkullu Mexicomiut sungiusaasuata team timeout piumasaraa. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput uani unamminermi. Aliiffioqisumik pissanganaqisumilu. Cubamiut aappaluttunik kiatillit suli siuaqqapput 26-aaqqallutik. Uanilu siusattunik qaqortunik kiatillit Mexicomiut kinguaqqalaartut 25-aaqqallutik. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 56 taamaallaat amigaataapput unamminermi. Pissanganaqisumi nummer 3-nngorniunnermi. Mexicomiut periarfissaqarput uani saassussinermi isertitsisinnaagunik unammisut naligeqqilernissaannut. Taamalu siggareerpat unammineq aallarteqqissaaq, aanalu siggarpoq. De manera magnánima esta tarde después de esta decisión de los árbitros. El número 23 mexicano, Fernando Rodríguez, da indicaciones de un cruce. El equipo cubano bastante encendido ya. Creo que acaban de despertar a un gigante. Mexico, 3 meter. Arsaq aallarteqqilerpaat. Arbitrales y no arbitrarias. Bueno, vamos por el centro. Tal vez esto acabe con el extremo. No, Sandoval decide que no. 3 meter. Pero ya vemos al equipo mexicano discutir con el señor García, el número 32, Dariel García. Los ánimos están calientes ya, calientes. Minutsit arfineq-marluinnaapput. 26-25 Cubamut. Mexico periarfissarsiorpoq. Aap, ilummullu appakaalluarluni isertitsivoq. Mexicomiut 26-raallutik. Taamaalillutik unammisut naligeqqilerput 26-26, minutsit arfinillit, sekundit 15 taamaallaat amigaataasut. Simplemente más fuerte. Cuba appakaalluarluni nummer 10 isertitsisoralugu. Hans Rodriguez siuaqqipput 27-raallutik. Nummer 2, Luis Avalos. Arturo Sandovalimut, Mexicomiut tassa suli periarfissarsiorput, ajakulu titarnerup killingani arsartutik marlunngorteqqippaat. Hanser se aventura a robar balón, sin embargo no lo logra. El equipo mexicano no aprovecha esta efímera desventaja. Suli periarfissarsiorput Mexicomiut qeqqatigut. Bastante movimiento para cerrar todos los huecos que pudieran dejarse. Suli minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput. De igualar el marcador. Dommerit talitik allarpaat aammalu periarfissarujussuaq. Mexicomiut pissarsiaraluarpaat titarnerup killingani. Tikissimaneqanngitsoq tunineqarami. Kisianni Cubamiut målimiittuata Manuel Suárezip arsaq assarluavikkamiuk. Taamaalillutik Cubamiut målinik marlunnik siuarnissaminnik periarfissaqalerput. Immaqalu uani unamminermi ajugaanissaq qanilliallallugu. Aajuna aamma iluatseqqippaat. José Rodriguez aamma isertitseqqippoq. Aammalu arsaq ingerlaannaq Cubamiunit pissarsiarineqarpoq iserteqqinneqarlunilu. Taamaalillutik Cubamiut målimik pingasunik siuarput, tassani Samuel Cordias isertitsisoralugu nummer 19. 29-26. Minutsit sisamat sekundillu qulit taamaallaat amigaataasut. Mexicomiut periarfissarsioqqipput. Todavía hay bastante tiempo. Aamma arsaq pissarsiareqqippaat Cubamiut, ingerlaannarlu målimiittoq suli isersimanngimmat. Nummer 10, Hansel Rodriguez. Isertitseqqippoq, 30-raartillugit Cubamiut. Mexicomiut 26-raartut. Ajugaanissarlu qanillerujussuarpaat aammalu aajuku Mexicomiut team timeout. Minutsit ataaseq sinnilaaginnarlugu iluani måli ataasiinnarmut kinguaqqareerlutik måli sisamanngornerat. Arlaatigut iliuuseqarfiginiarlugu Mexicomiut sungiusaasuata team timeout tiguaa. El equipo mexicano muy pensativo, con un poco de nervios. Takussavarput dommerit siggaqqereerpata iluaqutaasimassanersoq, iluaqutaassanersoq, taamatut team timeouternerat målit maannakkut sisamat kinguaqqanitik annikillisipallassinnaanerat, tassami piffissaq annertoorujussuanngilaq, minutsit pingasut aammalu sekundit 36 taamaallaat amigaataapput, kisiannili assammi arsarnermi takusarparput målit arlalialunnik kinguaqqaneq imaluunniit siuaqqaneq piffissap sivikitsup iluani allanngortilluinnarneqarsinnaasoq. Tassa ilaatigut aamma assammi arsarnerup nuannequtaasa taanna ilagigamikku. Iluatsissanerpaat. Dommerit siggarnissaat utaqqinnerparput. Aajukulu siggarput. Isertitseriartussaassapput sivikitsup piffissap iluani. Qanillipallanniassagunikkit. Sinaanut. Sin embargo, toma en sorpresa a Luis Ábalos. Ofensivo. Aamma Cubamiut arsaq pissarsiarivaat, Mexicomiut saassussinerminni uani aportaagamik. Taamaalillutik maannakkut Massakkut Kuupap arsaq qissivillutik tuniorsinnaanngorpaat piffissaq ingerlareerlugu taavalu isertissinnaagunikku målit tallimat siuarsinnaapput immaqaluuna unammineq pissanganarunnaartillugu. Aanalumi aamma iluatsippaat. Aamma Samuel Carlos Diaz nummer 19 isertitseqqippoq. Mexico. Ingerlaannaq aamma sukkasuumik. Saassussinerminni Jesus Rivera isertitsisoralugu. Målit nikingassutaasut sisamaannanngorteqqippaat. Nummer 44, Jesus Rivera, isertitsisoralugu. Kuupamiulli aamma periarfissarsiorput. Stamnol killinganut tunniutereerneqaraluartoq. Dommeri 3 meterimik siggarput, minutsit marluk sekundillu tallimat taamaallaat amigataapput, målillu nikingassutaasut sisamaallutik. Aamma nummer 10. Minutsini kingullerni arsarluaqisoq Hansel Rodriguez isertitseqqippoq. Mexicomiut appakaanniarneranni straffertussanngorput aammalu nummer 5. Kuupamiuni Angel Rivero minutsini marlunni anisitaavoq, taamaalilluni uani unamminermi iseqqissinnaanani sivitsorneqariasaanngippat kisiannili sivitsornissaa qularnalaarpoq, minutsit marlungajaannaapput, målillu nikingassutaasut maannakkut tallimaallutik. Straffilerput Mexicomiut aammalumi isertillugu. Nummer 44, Jesus Rivera, isertitsisoralugu. Takusinnaavullu aajuku Mexicomiut siuarput assersuinerminni, taamaalillutik arsaq pissarsiaaniarsarillugu. Aap, aana sinaanut tunineqarpoq nummer 32, Daniel Garcia, taamaalillutik målit tallimat nikingassutaaqqilerput. Aammalu Mexicomiut ingerlaannaq siumut saassussillutik isertitseqqipput. 29-ssaat. Kuupamiullu qissivillutik aana arsaq tunioraateriarpaat. No sé qué estrategia intenta Cuba en este momento. Aamma isertitseqqippaat. Nummer 32, Daniel Garcia, isertitsisoralugu. 3 meter, Mexicomiunut. Minutsi ataaseq ataappaa, sekundit 45 kisimi amigataapput. Aammalumi isertitseqqippaat. Jordani isertitsisoralugu. Taamaalillutillu aajuna tusaavarput Kuupamiut sungiusaasuata team timeout, sekundit 34-innanngortut piumasarigaa. Siuaqqallualaavipput målit sisamat. Kuupamiut 34-qaqagamik. Mexicomiut kinguaqqallutik 30-qasut, tassa takorloorsinnaavarput. Aamma Mexicomiut una naggaterpiaa tikillugu sassasissumik assersuingaatsiassasut arsaq pissarsiaripallakkusullugu taamaalillutillu isertitatik amerlipallatsinniarlugit. Ilimananngikkaluartoq angumerisinnaagaat minut, soorlu oqartugut sekundit 34-innaapput, målillu nikingassutaasut sisamaallutik. Para consumir simplemente el reloj. Nummer 15. Isertitsivoq Kuupamiuni. Jorge Bren. Aajukulu Mexicomiut arsaq sukkasuumik tigualuarpaat kisianni suli aallartinngilaat, sekundillu quliinnanngulivipput, 35-30, taamaalillutik ukioq manna Amerikap Nunattaani aammalu Caribbeami pissartanngorniunnerni Cuba nummer 3-nngorpoq bronzennallutillu. Mexico aaqqissuisuusut nummer 4-nngortut. Erniinnarlu akunnerup affaa qaangiuppat unammineq pissangaatigeqisarput, qilanaariangaatsiagarput. Aallartissaaq tassalu finale, tassanilu Kalaallit Nunaat aamma USA naapittussaapput. Tassungalu unamminermut unammisut akissassereerlutik piareerlutik isaalereerpata maanngaanniit aallakaatissinerput aamma toqqaannartoq nangeqqikkumaarparput. Del siguiente encuentro. Groenlandia, Estados Unidos, no se lo pierdan, vamos a estar aquí también. Esperemos que el coach César Alejandro ya esté con nosotros. Se acaba de volver a ir a una cantina. Ya mandamos a pedir por él, a que nos lo traigan. Choque de manos. Nos vemos en un rato, señores y señores. Mi nombre es Adolfo Pérez y nos vemos en el siguiente partido, Groenlandia, Estados Unidos. SM-ik arsarluni VM-imut anguniunnerit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqareerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.